Cik lo. Iya, sanesaman saya. Jadi janda 40 tahun nggak laku-laku. Jual malam ini. Siapa, Wak? Gua mau janda, enakan jadi janda bebas lah. Wasamin. Hah? Wasamin. Wasamin sama Bang Usul, wasamin. Janda gua mah. Jadi janda, Wak? Iya. Udah berapa hari, Wak? Ngomong, gue berhenti, dia berhenti. Terus gue cekek hari-hari. Gue udah sewot aja, mau mampus. Atuh gue dikasihnya di sini, Wak. Aduh, udah ini dulu aja, gue udah gampang mampus. Lu nyewotin jadinya gua. Janda, Wak. Wak, ah, janda. Iya lewer udah nggak janda-janda ngomong lagi. Atuh gua ditutupin kereh. Aduh, diam aja lu mah. Nih saya punya anak 2. Yang pertama si Rintik stres tuh anak. Mampus nggak mau tuh anak. Lah beranak dari mana? Aduh dari sini masih ada bokong. Yang 2 yang bontot si Adam tuh Alman tuh anak. 2 kali kawin, 2 kali anak. Itu, Wak. Sebenarnya sama kain akan kain menjaru tulis. Ada ngelamar dokter, saya suruhnya nyapuin terus. Suwe malam ini nggak apa-apa lah. Mengal anak saya dulu ah, si Rintik. Baik. Bangun nong, sial. Tete gua ditanya. Mak. Mak kok jogetnya lelet apa petek-petek. Hei. Tete gua kesenggol bulu gua bangun rai. Aduh. Kon tete kesenggol bulu bangun rai bulu. Rai, saya bingung sama emak. Bingung sama nong. Orang-orang mah tetenya di atas masa emak. Hei, jangan jangan. Udah. Kalau tete dicomot bulu bangun rai. Ih geli mampus lah. Aduh babi mati, oi. Mak, itu gedangnya kosrak. Kenapa gitu ya, Mak? Pelan-pelan siap. Woi, mati tolol. Ai. Kata gua babi kita kelarur jatuh gua dulu. Pakai tadi katain babi melulu. Nong sing itu nong angin. Wah. Itu anak mbak ya? Wah. Wah. Apa? Bercanda melulu. Bercanda bangusin lu gua ribut bercanda. Saya bingung, Mak. Sebenarnya saya beranaknya dari mana sih, Mak? Nih dari sini sih ada bokong. Kok Mak ada jalan airnya kapan? Ini apaan? Sama itu. Aduh, jangan dipegang tolong. Kok tete Mak jinjet sih? Iya, tete jinjet di mana cenah lah. Tete jinjet. Biar begini gak kan anak emak. Oh. Kemarin saya masuk TV, Mak. Oh. Balik lagi kagak betah. Emang kenapa dong? Banyak kabelnya. Mati los lah. Nggak, kok Mak nyumpahin saya sih? Lah hidup makannya 2 liter sendirian. Saya mah mikirin emak di mana-mana, nyariin di warung kagak ada, di Indomaret nggak ada. Indomaret. Itu yang rame apa namanya? Bukan Indomaret, Nong. Hah? Indofarman. Nah lu. Iya bukan Indofarman. Kita nyanyi yuk, Mak. Coba buat nyanyi. RT Iman. Lagu apa itu, Mak? Itu yang lagunya begini. Mak, yang lagunya begini. Dedetein selaki panjang tunggir. Hei! Bukan panjang tunggir, Nong. Itu yang lagu apa itu, Mak? Panjang batangnya. Bisanya panjang tunggirnya, bisa jalan. Nong, Nong, lu lagu apa itu, Nong? Itu yang kayak di TV, Mak. Bagaimana depannya? Dedetein nahun. Selaki panjang tunggirna. Tuh. Tuh, belah jadi, Mak. Belah jadi, Mak, panjang tunggirnya karena kebanyakan ngebecak, Mama. Joget coba. Badah. Belum. Kita nyanyi ya, Maya. Buat Mami Sinta emang ada, Mak? Ada Mami Sinta. Ini pimpinannya dia. Oh, pimpinan ini Mami Sinta. Ntar gua mau diajak pulang. Oh, lu ajak kemana, Mak? Sampai di sampah gua mau dibuang. Emang gua kalau busuk mau dibuang. Lagu apa ini, Bang? Lagunya siapakah dia katanya buat RT Imam. Buat RT Imam. Untuk Mami Sinta. Buat Abang Berun yang punya bawah. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siang ku mengharap, malam aku Mami Sinta. Terima kasih. Yang selalu partai imam. Siang ku memandang, Bapak Derun mana orangnya? Siapakah dia? Partai Imam, Partai Budi. Untuk Abang Deru. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merasa pedihnya ku derita? Partai Budi, Partai Iban. Tak merasa sedihnya ku derita. Sungguh kejam hatiku, Pak RT Budi. Pak RT Budi. Kayak anak sekolah. Pak RT Budi. Turunin dikit, Yos. Turunin dikit. Pak RT Budi. Kayak anak sekolahan apa? Baba, bu, babu itu. Babi, salah. Babi. Mama ngatain anak dulu lah. Merana setiaplah hari, rasa tak sabar ingin hati menanti, air mataku ingin menjadi saksi. Siapakah dia? Allah. Pak Taiman mana ya? Pak Taiman lagunya nih ah. Tidakkah kau tahu Bapak Taiman? Bapak Taiman ya demi. Tak merasa pedihnya ku derita. Tidakkah kau tahu yang hati derita? Ayo nih. Tak merasa pedihnya ku derita. Sungguh kejam hatiku meninggalkan aku. Merana ini malah jadi emak merana karena kebanyakan goes. Tarik becak ke Tanjung Pasir murah mak, cuman 3.000. Merana untuk bapak si berhajat nih, Bapak RT Ali, Bapak RW Ali, setiap Bapak RW Ali. Penyanyi kebanyakan nih. Tidak ke RT wal RT Ali. Bapak RT ada di mana? Mak, orang ada mau nyawer mana? Ah. Sebel saya sama mak, orang nyanyi digodain aja. Gua kayak pemain bola ya Gunjales. Wah. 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 Ah. Itu pala kayak lapangan bola Senayan aja, Wak. Ma, mama bukan Gunjales, Ma. Mama yang di kampung Melayu yang mengutin mangga. Itu orang gila, tolol. Ma cantik kalau gitu, Ma cantik, Ma. Iya, lo kayak monyet gua tolol. Ini kagak narik, Wak. Nih giliran Ma nyanyi tadi saya. Gua mah nyanyinya sedih. Apa tuh namanya sedih, Ma? Tadi lagu sedih, Ma. Tadi merana itu, Ma. Gua lagunya sedih. Itu mah tanyian emak tadi ya, Ma ya. Iya, gua lagunya sedih. Lagunya apa, Ma? Gua lagu inilah. Lagu apa, Ma? Lagu dangdut Mansur lagunya. Waduh. Orang sini udah tahu lagu emak. Gua lagu Mansur. Loh, kemarin kan main organ di sana di depan. Oh iya tuh di situ ya. Bang, nyanyinya ditinggal pergi kemana? Nah itu mah kalau di sini belum ada. Belum ada. Kemana kau pergi? Saya joget ya, Ma ya. Nggak mences gua matiin lo. Sama bini kamu kok kerjain tadi ini mah bini anak. Sono depanan tolol. Hopa! Tarik orang rawat terong. Babi cekelaru dijoget. Hot. Dasar setan tuh mata monyet. Enakan jadi nyanakan setan hilang sendiri. Orang nyanyi ditinggal pergi. Mak! Duitnya tolol. Kok mak kata kemana pergi lu nyanyi, lu joget lu yang pergi. Iya. Tadi emak, itu namanya lagu ditinggal pergi. Iya, ditinggal pergi. Gua juga bisa, bukannya lu aja goblok. Dia orang tua diluluin, wah puyeng kepala gua sial. Tuh sorot, tuh sorot, tuh. Ini yang nyorot nafsu ye. Tuh pahaku tuh. Sama janda ini nggak apa-apa, woi. Mak, gua juga bisa. Lagunya di dalam hati. Mak joget. Ya, untuk Bapak Sibur aja, keluarga. Nanya kayak sapu-sapu kekeringan. Padahal di dalam hati mah kutek-kutek aja di dalam hati. Atuh gua mau joget kayak layangan putus begini aja. Dasar nenek-nenek bejat. Udah, kagak mau nyanyi gua. Orang tua gua cekek mampus lu. Mana orang tua? Emang gua harus bilang wow gitu? Ilak nenek-nenek bisa ngomong wow gitu. Emang gua harus bisa wow. Gua nggak ngerti bawa gua kuda, gua kubo, gua monyet kuda. Jadah. Mak, si ada mana nong? Sekarang begini mak, dari kita hibur-hiburan, kita bingung mikirin saudara kita mak. Iya, si ada. Anak emak yang ada saya yang bungsu, karena dia keadaannya nggak punya, orang tuanya nggak punya. Iya, emang apaan? Iya. Udah ngeliat lu si Adam? Hah? Tong Adam. Ah! Lalu itu pakai sepatu. Aduh nete. Mak, terus si Adam pakai sendalnya kanan semua, Mak. Sendal salah sepatu. Woi, Adam! Masya Allah. Woi, gaper, gaper. Mak sama cucu galak amat. Sepatu lain, sendal lain. Woi, aduh, orang lantai ikut jatuh, sial. Aduh, nih anak. Atau gua gara-gara lu kau ngurut gua. Bisa panggilan 200 gua ngurut. Jadi gua geli ke anakmu mampus lah. Ya kita bikin apa ya apa? Apa katanya, Mak? Hah? Jangan bilang. Mak, tuh anak mobil orang sakit udah dateng. Turun gua ngeri bener amat ini keblek ono tolol. Ini anak si Gaper, si Adam. Atau Mak, bagaimana sih, Mak? Lagi bikin mah gua ya anteng lagi bikin mah, nggak apa-apa jadi gitu anak tuh. Ya sama dia bapaknya sama nggak, Mak? Itu bener-bener tuh anak. Itu mulut disumpel apa itu? Gini teh, biarin, enggak kurusin. Pengen makan sama dentol sama teta. Nah tuh Mak. Makan mau kontol. Mak jorok dah tua-tua Mak. Atau dia juga Mak sama Eton. Sama Eton, sama Etap. Etot nah itu, Etap ini. Tuh ya Etot itu, Epot ini. Anak berada jadi nyewutin gua sial. Oleh-oleh mau pada punya handphone Cesia. Tuh, mendingan kayak makolot lu nein. Masa entong baru punya handphone Memek Meri. Woi! Tuh, bukannya handphone Memek Meri. Ini Memek Meri. Ada juga Nonokia. Laki emang enggaknya. Nggak nyetrum, tolol. Nonok iya makanya. Dulu datang-datang begitu jarang nih anak ngomongnya lagi sial. Orang-orang mama, handphonenya cakep-cakep mama. Ntar gua beliin belek si Berry. Enak ini dia ngencit. Apa Tom? Kalau menelpon halonya di sini. Kalau lu? Halonya di mana Nong, Tom? Adanya di Jidah. Rumah goblok sih. Adam, Tong. Maye, Tong, maye. Coba udah amat, lu kecekik lo. Kalau bukan pimpinan gua tabok lu lah. Gak mau Nong. Wah. Ah, Wah. Apa? Ini anak pengen akmah. Mono lah. Pengen akme. Enak, pengen akme ono kia. Hei. Tabok. Main. Hah? Di sini mah ada handphone nama Rokia lu mah bisa di sini. Woi, itu baca aja ke Robi sama suka. Ha. Pengen akme. Rokia malah woi casing acak-acakan tolol. Menjadi anak nih. Coba Mak, ajak Mak sini. Ada Amar Tong. Ini keberanian amat malam ini gue ini. Wah, Mak supaya pinter, mendingan Mak jampein Mak. wah. Aduh masih netek, woi masih netek. Udah gede. Itu kenyataannya panjang amat. Anak udah 7 masih netek melulu menjada. Orangnya belagu bujangan, nggak punya anak, nggak punya bini. Asal gelas pada pecah awas. Mak, itu si Adam kenapa? Si Adam ngelamun aja tuh anak tuh. Iya Mak, ajarin supaya pinter, Iya. supaya bisa mencari, jangan belangsak aja, jangan Mak supaya ngebeda Mak. Ajarin yang bener. Adam pengen jadi orang Mak. Pengen jadi orang. Biar kayak Oh, biar jadi orang pinter. Iya toh. lain Mak. Jangan suka lontong, kita mah orang susah, orang nggak punya tong ya. Jangan kolokan, kita masih ada-adanya makan mah tong. Ulang-ulang mama tiap kali makannya sama chicken. Kita mah jangan chicken, di cekon aja ya tong ya. Macan tong ceker ayam. Gunakan ceker ayam tong, alot hati juga ya. Ini mak. Ya tong, Adam. Ada apa tong? Saya kan anak laki-laki satu-satunya di rumah tangga ini. Betul Adam. Mak tuh. Terima kasih. Terima kasih dari Kode Keboy. Kode Keboy terima kasih yang punya lenong. Mak. Ya. Nih ada duit dari Kode Keboy 20.000, Mak. Iya dong. Kalau bukan Adam yang bantu orang tua siapa lagi, iya, Mak? Tong. Mari tong seorang ceban tong. Kode Adam sangat dibagi kode. Seorang ceban kadang no, seorang ceban. Kalau anak kecil nggak boleh megang duit gede-gede, Mak. Boleh. Kalau ngebeca dari kampung Melayu Kosambi berapa duit, Mak? Sekarang mau 30 tolol. 30? Iya. Entong kasih cebannya Maya. Iya, ceban aja gua. Tapi jangan dibeliin beko. Enggak, ntar gua beliin. Nah, corong ceban gua dekat. Oh, no, motor ATM masih ada. Ada. Nih buat beli bensin motor ATM ya. Bongkok mau gua bagi, mau mampus. Enggak gua pulangin dah. Gua akalin lu. Ntar kalau entong nggak dipulangin, bensin entong teko. Ntar ma tambahin ya. Nih mari ma tambahin ceban. Mari ma tambahin ceban. Itu mari ma pegang ntar ma. Lah. Aduh malah. Lu mau deket ini kampung belakang jalan nyampe. Kalau gua Tanjung Pasir begini terus. Ya, Ma. Masa kata orang-orang kalau lu metong katanya kalau si Rintik mau beranaknya di rumah sakit. Iya, emang? Kalau lu mah lagi malu makan keremek babangkis. Enggak, lu lagi makan lagi merahirin lu mah. Siapa bilang beranakin gua di rumah sakit? Gua mah mama diberanakinnya dilepein, dipecek-pecek jadi gua. Emang kalong, peh. Emang Pok? Emang Empok setengah redo punya emak ini? Lah gua mah dibuntingin separuh-separuh, makanya gua mah badan gua gede. Antong mah setengah ridho punya emak dia. Aduh ngapain lu penuh-penuh. Ih, gua cekek mampus nih anaknya begini nih. Mari tuh gua pegang tuh. Emang dia udah dibagi dongkosin mah? Udah no, mau pimpinan keboy. Iya tong, kalau mau pergi bye-bye, hati-hati jalan. Nih Empok. Iya tong. Empok sama emak di sini. Iya tong. Kan kita biar bagaimana juga punya orang tua di Gunung Merapi. Iya tong ya. Kalau bukannya Adam yang bantu orang tua sama Empok siapa lagi? Tuh beranak emak tuh. Ini mama begini aja ya, Ma ya. Emak di rumah sama Empok ya, Mak. Iya. Ntar Empok kalau misalnya emak ke pasar, gua. Empok jagain ya. Iya, pokoknya mah lu jangan nengah ya. Iya, Ma ya. Takut kerajaan. Emang gua. Tuh ditambahin lagi tuh, bakal ongkos tuh. Ongkos tuh. Ih, baik-baik kalau orang sini mah. Baik. Iya. Sini mah. Mari. Nih, iya. Emak kan berdua sama Empok. Iya. Emak Surangatu iya. Berdua ini buat Entong. Mak kok dia melulu, Mak? Dia mah ada rokoknya, ada duit. Nih rokoknya Baba sama Mama. Aduh, jangan dihabisin ya, Mak. Ya, Mak. Terus sebungkus lagi gua. Ah, bungkus lagi. Janganlah banyak tukang ngonoan, terkasihan di dalam. Nih, itu buat ongkos tongnya, bye-bye ya. Ada tong ya. Oh, buat minum di jalanan. Kalau udah dapat hasil pulang tong ya. Kalau udah dapat hasil pulang ya. Bye-bye ya tong ya. Jalannya jangan nengah minggir ya. Salam niku. Salam warohmah. Warohman. Bye-bye ya tong ya. Nih, Tik. Mak, abang adek lu udah pergi. Iya, kita doain dari rumah ya, Ma ya. Iya, si Adam supaya dapat kerjaan. Yuk, kita tungguin aja. Yuk kita ke kebun, Ma, yuk. Jadi pembantu melulu. Nih di rumah kocing tong jadi pembantu melulu, kagak ada berhenti-berhenti jadi pembantu. Minta ampun. Majikan dasarnya beguru babi ngepet. Apa itu? Bener rumahnya. Aduh, macet gua ada kerjaan. Udah nyajit capek. Duh, majikan minta ampun. Manis cinta, indut, indut. Manis cinta, indut, indut. Manis cinta, indut, indut. Majid, gua dikerjain ndut-ndutan melulu. Yi, si Majid ya. Majid. Waduh, bukan kerja. Apa kedodok cinta? Waduh, Majid. Apa kedodok? Ndut-ndutan. Waduh. Waduh. Sebelahnya dimasukin. Majid, udah kenapa Jid? Kenapa ndut-ndutan aja si Majid? Majid, Masya Allah. Aduh, udah, si Majid kurang ajar tuh. Waduh, waduh, meriangin nih Mami Sinta. Waduh, mana Mami Sinta dari siang kagak nyawer-nyawer sama saya. Aduh, joget mah udah pengen ngeblekuk Mami Sinta. Aduh, Bang Olen. Nih, pungpungan majikan saya lagi tidur. Saya mau minta lagu. Ditinggal asmara sama Mami Sinta. Oh, bibir merahnya kan nih buat Mami Sinta. Oh. Waduh. Bibir merah, Mami Sinta merah. Kain merah, Bapak Beron sudah pulang. Di kala pulang, kode cangcong. Itu dia Bapak RT semuanya. Situ manisnya, aduh goyangnya, rambut ikel, bapak kumis dicabut lagi. Hanya merah, Mami Sinta. Kain merah, selendang merah, segala merah. Buat Mami Sinta, buat Mami Sinta, aduh, Mami Sinta nggak nyampe. Kain merah, Mami Sinta, Mami Sinta, masih dicabut buat Mami Sinta. Di kala bulan, Mami Sinta saya suka. Mami Sinta, itu dia. Mami yang bergojok-gojok. Sipul manis, Pak Gomez. Aduh manisnya, rambut tiga, lihat bunga. Terima kasih buat si bapak. Hanya merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Masih dibuat Mami Sinta. Hey. Buat Mami Sinta, buat Mami Sinta. Merah, Mami Sinta, itu dia Mami Sinta kayak binatang. Di kala pulang. senggarangan berbilang apa Haji? Pakai ngomong binatang-binatang. Lu ngatain Mami Sinta binatang lu monyet. Bukan Mami, juragan saya kayak binatang matanya. Masa nyanyi lu pakai teranjang-teranjang? Gak malu lu sama Mumum? Saweran banyak. Apa? Gua ngomong dengerin. Dengerin lu kalau gua ngomong. Jangan macam-macam lu. Emangnya pakai otak apa lu? Hei! Apa lu? Kurang lu. Berapa? 30.000. Kurangan lu 3 juta gua bayar 3,5 juta. Di kapan gua nggak bayar lu 3,5 juta? Aduh, nyolok-nyolok mata majikan. Dasar orang miskin, waduh, orang melarat. Dasar lu pikiran. Udah punya pikiran lu yang miskin. Terbalik lu. Terbalik. Pakai kain yang benar, hei. Itu panjang, panjang. Panjang, punya siapa yang panjang? Punya si Kode. Si Kode. Encong. Lu udah ngeliat punya si Kode panjang? Tadi nonton. Panjang ya? Panjang. Panjang. Lu siapa suruh pakai nyanyi-nyanyi? Kolom belum diisiin, masak belum. Ntar kalau laki gue yang paling ganteng pengen makan, wah, laki lu paling ganteng. Hei, kagak ada di dunia ini mah. Ungu tuh, kudungan. Jangan dibuang-buang. Penuh dengan bunga. Hei. Apa lu Lina ketak-ketak lu tolol lu, goblok lu mah. Lu yang tolol. Lu Lina menangkat-angkat aja lu barang gua. Tapi dari tadi gua liatnya lu parno terus. Kata siapa Pak? Tadi masa lu nyanyi joget di peluk. Coba kendangin. Gua mau lihat lu jogetnya bagaimana. Udah pengen dibayangin muka. Bunyi. Masa? Udah. Gua bangun. Tadi kita makan goreng ikan di sana. Papi. Wede, papi, udah. Wow. Coba tuh papi gua kayak begini gua boleh perebut. Lu gak tahu gua boleh perebut. Perebut anjing. Macem-macem lu. Woi. Macem-macem kau. Lu demen sama laki gua? Ih, kalau begituan. Demen. 10 kok gua masih. 10 kok gua masih nemu kayak beginian mah. Oh, lu demen sama dia. Ih. Ambil. Ambil. Juragan. Abi katanya dia demen sama lu. Oh, stres. Waduh, juragan katain stres. Kalau dari rumah sakit jiwa dibawa. Masya Allah. Kalau lu bukan juragan, kalau kagak ada saya di sini kagak ada pembantu. Kagak. Walu pakai haji masak. Pakai lu stres lu. Buka kayak kalau ngomong. Coba papi dikatain kayak boleh ngepet. Kata siapa? Tuh. Ih. Kurang ajar lu. Makanya juragan pelit. Boleh ngepet. Apa? Hah? Emang gak aja lu tahu gua ngepet? Hei, jangan dekat-dekat lu. Laki gua itu. Emang kagak ada kagak boleh? Kagak boleh, laki gua boleh perebut. Gimana dong? Bukan lu kan pembantu. Ini lu. Tuh. Jangan lu kenapa ngelak? Sini. Hei, laki lu masih Majid toh. Majid toh. Majid. Tanya Majid. Mau nggak lu? Ntar gua pulang. Len, ini temen lu kali Len ya? Buset. Lu mau orang kaya, gua mau orang kaya. Majikan. Lu mah ya ilah pembantu. Gua mau orang kaya. Lu mau pembantu. Boleh. Apa juragan? Apa? Lu ngatain-ngatain gua ngepet. Lu yang kalau berak belum pernah cebok lu. Iya, makanya itu tuh lihat tuh. Pakai baju yang enggak penting. Aduh. Ah, lu no, majinasa lu. Waduh. Tuh. Tuh laki lu yang asli tuh keluar tuh. Lu kenapa sih maju dikeluarin? Tuh laki lu yang asli keluar ya. Itu namanya laki lu. Tuh. Tuh temen lu tuh. Si Majid jangan sekali-sekali juragan. Iya. Oh. Siram, siram. Minum. Minum. Iya minum. Lu jangan sekali-kali ya ngomong gua ngepet apa lu ya. Gua tahu. Ibu, tolong benerin. Itu majikan. Malu-maluin gua aja lu. Gua kan di sini banyak yang terkenal. Oh, terkenal. Iya, masa gua dikatain ngepet sama lu? Saya nggak boleh ngepet. Bus. Makanya Bu, nih besok nih ngambil ambulan, ambil ambulan. Oh, dikirim ke Glogor? Dikirim ke Glogor, buang di sana udah. Buang lu udah kalau begini udah. Nah, stres. Panggil anak ibu di dalam. Anak ya. Panggil lo. Waduh, biar stres itu membawa rezeki Bu ya. Ibu, iya, Pak. Walaupun dia stres, tapi dia membawa rezeki. Iya. Gara-gara kaya. Waduh. Lon, enggak digendong sama lu, paling lu gua cukin. Buset, gua Ida. Mami. Usup. Kenapa kesel aja Romana dari tadi ini? Aduh. Kalau mau gendong kagak mampu sedikit gak tuh. Cuman ngegendong segitu pakai jatuh. 30.000 disuruh-suruh ngegendong, Masya Allah. 30.000 kan udah bilang 3,5 juta gaji lu kata yang bener, yang bener. Kalau lu bener gua tekin. Oh, ditekin gaji. Bukan. Ditekin di guantung. Makanya kelakuan lu di sini kerja kagak joget terus. Juragan perut lapin sama saya juragan. Ibu tolong datang. Ngelapin gimana? Jangan ngelapin begitu ya anak. Bagaimana? Ngelapinnya yang bener. Begitu. Salah. Nih. Nih, jenteng juga belum datang. Belum datang ya. Lu jagain di sini. Jangan dipacarin kalau datang ya. Awas lu. Inam, gua mau istirahat dulu ya. Oh, juragan mau istirahat. Iya, lu kalau gua tiru ngitik-ngitik mulu ya. Nih, jenteng yang mau berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Teng. Wah, apa kabar? Teng. Di mana? Nih. Mana? Kenapa lu ke situ-situ, Nam? Waduh, Teng. Nam. Wah. Gue nih. Waduh. Baru ini gua ngeliat Inem geblek. Macem-macem lu. Nih, Bang Centeng Nam di sini. Teng. Waduh, atau yang beneran itu Nam. Atau pakai kain sih. Waduh, yang bener Nam. Teng. Nam. Ini kita udah kangen. Waduh. Begini pemenit. Inam, Nam, Oh, itu laki lu masih sama Ki Pecek. Pecek. Iya, laki lu bukan Ki Pecek. Ki Pecek enggak. Lu masih dagang endul. Benar. Wah, waduh. Bang Iksan. Salah lagi. Nam, nah, lewat Mandor. Bang Mandor. Ini. Apa kabar Bang Mandor? Mana juragan ada? Ada. Panggil Nam, bilangin Bang Mandor sama Centeng datang. Bilangin, datang ya. Ini sekarang udah sebulan Bang Mandor belum baru datang. Ini capek di sini sendirian. Musim hujan. Oh, jadi kalau Bang Mandor musim hujan begitu ya? Waduh. Iya, banjir kebanjiran. Wah. Gotong royong apa Nam? Juragan. Waduh. Serigala berbulu domba. Nam. Apa? Gua suruh bantu juragan. Gua pijit lu keluarin. Iya tahu, juragan saya mah kalah. Melepas kacamata. Pijit kali. Lu jangan arah Inam. Juragan. Stres. Waduh, kan. Halo. Ya. Ada centeng nih, baru datang. Ada siapa, Pi? Aduh. Apa centeng? Lu nggak bilang-bilang, Nam? Ada pecenteng sama mandor? Tadi, Bu, ini manggil. Bu, juragan, ada pecenteng datang. Jangan-jangan lu mau dipacarin kali. Centeng di antara mandor. Tempo hari lu janji satu hari dua hari lama. Neng Indah. Apa baru hadir sekarang? Ini begini, Juran. Ya. Tahu sendiri. Namanya musim hujan, Oh. kebanjiran, gotong royong. Oh, banyak. Yang disebut kita menjadi seorang Air pahlawan. laut. Yang nggak terduga. Betul. Urusan lu majalah kali ya. Bukan gejala, juragan. Terang-terangin sungai. Oh, iya. Begini Teng ya. Selama Karena lu jauh dari kampung kata gua kemarin. Betul. Gua pengen ngopi kali ya. Kopi ya. Boleh juga. Ayo. Orang kaya nggak mungkin cadel. Dan gua stres nih. Biru, biru bukannya kain berteromli. Jiwa manis bukannya kain ente wahid. Kembang melati jatuh di tanah mandor jungkil. Sayang Pak RT Wahid. Sakit rindu bukannya main PT Romli. Aduh sayang Mami Sinta. Sakit rindu PT Romli bukannya main. Jantunglah hati Mandor jungkil ada di mana? Ente manis, ini lagunya PT Romli. Cerita manis, siapa namanya? Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang. Banyak pemandangan di kota Surabaya. Banyak muda-mudi RT Romli, RT Wahid. Abang Arab mana? Ayah Sukma mana orangnya? RT Romli. Para kue bolu memang kue rengginang. Jiwa manis kue rengginang. RT Wahid. Roti, roti dalam tetampa RT Wahid. Pak Malik. Sayang Pak RW Betel, RW Betel. Mana Pak RW Jepot? Mami Sinta. Dari dulu sudah dibilang PT Romli, Abang Arab. Coba ke depan Pak Rohim. Dari dulu Bang Arab sudah dibilang mandor jungkil. Mandor jungkil. Coba ke depan mandor jungkil. Tanggung jawab. Sedati RW Betel si buat apa? Burung dara biru bulunya Bang Arab. Kau dengar suara serta lagunya. Curi-curi. Berbunyi bangsi. Jiwa manis berbunyi bangsi. Pangsing ditiup berpatah-patah pajenan. Sayang oh Mami Sinta. Bapak enak sudah di depan, Bapak enak tuh. Siapa tukang ojek? Gue si Marong bukan tukang ojek, gue tembak lu. Penjadah. Gampang gue mikir. Segala tukang ojek di bawah-bawah. Sialah. Awas, lu nang diam situ. Di Boneman gak ada gua hari ini mah, setan. Penjadah. Segala ngojek di bawah-bawah. Hai sobat. Ya. Ada apa dan siapa saudara berani gua punya perjalanan? Oh, jadi saudara mau nanya? Iya. Siapapun yang berani mengganggu gua punya majikan bertanggung jawab menjadi seorang keamanan. Oh, lu majikan lu jadi gua seksa. Betul. Sebagai keamanan. Betul. Keamanan dia. Keamanan tuh matinya bakal pasti nyender. Loh, enggak gampang. Dia belum tahu jadi keamanan matinya nyender. Hai sobat, ya. Siapa lu punya nama? Oh, si Burhan. Si Burhan anak Serang. Nih, si Marong. Oh, Marong, tukang nyot. Kenapa lo berani ganggu gua punya majikan? Kenapa lo berani mengganggu gua punya majikan? Udah jelas emang kerjaan gua, si Marong mah. Rampok, begal, perkosa si Marong perbuatannya. Oh, jadi lu yang tukang begal. Iya. Rampok, bunuh, itu kerjaan lo. Iya. Nih baru. Mending lu tinggalkan aja lu punya majikan. Nggak gampang saya tinggalkan. Iya. Apa lu bilang? Udah jelas. Nggak bakal saya tinggalkan. Gua katakan sekali lagi lu tinggalkan. Nggak gampang saya tinggalkan. Dan gula beko ambil kerak di selapeti. Ada kenteng kabar jago hari ini bergerak gua bunuh mati. Setan bener. Iya. Dia lu tahu tenaga si Marong kali itu. Si Marong mah tukang nyot. Buset, bininya nonton oh, tukang nyot dulu. Bukan nyot darah, nyot tete. Hai saudara, ya. Gampang-gampir tembakau Cina, makan teng-teng harus disuap. Ya. Siapa yang berani mengganggu gua punya majikan, nih centengnya bertanggung jawab. Aduh, nah lu makan gaji setiap bulan. Berapa dalam kali Palembang gua berani lempar jangkarnya? Berapa banyak ilmu lebih yang nih si Barong berani tukar jiwa? Oh, jadi iya. Tukar jiwa. Hai saudara. Iya. Ayo. Lu biar tenang ngomong ke gua. Ayo. Lu jangan jelang-jelang lawan si Marong. Marong. Ya. Ini hari. Lebih baik lu pulangin duit majikan gua. Pulangin. Iya. Pantang si Marong nggak mulang duitnya. Kecuali lu bawa kepala lu setan. Ya ada. Lu tahu tenang si Marong kali. Pokok bang. Udah kagak sabaran nih pengen ngutret nih. Ayo, ladenin gua. Di mana lu mau? Lu tinggalkan kagak lu punya majikan. Gampang saya tinggalkan. Hari ini jam ini detik ini bukan malaikat jibril jawab nyawa. Ayo, banjir, lu tangkap orang ini. Warga, jalan, tangkap orang ini. Waduh. Warja, ini si Banjir kena kepatil. Ayo Barja, lu tangkap orang ini. Ayo. Begitu baru anak gua. Lawan dong. Ayo, Jalak. Lu tangkap Jalak orang ini. Ayo, gua liatin tenaga lu. Lagi gua katakan, lebih baik lu pulangin duit majikan gua. Hei, Centeng. Ya. Gua semudah itu. Lu belum tahu siapa gua. Nih si Jalak, orang yang kecil rada-rada galak. Oh, si Jalak. Tukang begal, tukang rabok, tukang bunuh, tukang perkosa. Jadi si Jalak. Mendingan begini aja, Teng. Lu masih muda. Ya. Maksud lu? Lu nggak sayang sama jiwa lu nggak sayang sama keluarga lu. Sama jiwa gua sayang, sama keluarga gua sayang. Nah, betul tuh. Lu sayang sama jiwa lu, sayang sama keluarga lu, tinggalkan majikan lu. Kagak semudah itu. Nggak semudah itu, Teng. Biar dari menjadi seorang keamanan bukan sebulan dua bulan, setahun dua tahun, Teng, melainkan belasan tahun. Jangan mau lu hari ini ada pertemuan Danteng. Tarik. yang luka. Iya. Awas. Hati-hati anak-anak. Kita disaksiin warga 0 RW. RW 7 semuanya sekitar. Hati-hati. Awas. Ardale, gua masih belum kalah. Hari ini kita tentuin sama hidup. Lebih baik. Hati-hati anak-anak. Awas. Golong pegang, golong pegang. Golong pegang. Awas. Waspada semuanya. Iya. Awas. Awas rokok ambak-ambakan. Rokoknya dikumpulin, rokok dikumpulin. Awas. Awas rokok jatuh ke liman tuh, awas. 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 Hati-hati anak-anak. Rokoknya dikumpulin, rokok dikumpulin, Pak. Rokoknya dikumpulin, rokok. Awas pinjam kabakan. Gua udah bilang lebih baik lu pada diberikan gua. Itu jadi kumpulin. Ini jadi kumpulin, kumpulin. Ardale, gua belum. Biarin. Gua belum kalah. Gua belum kalah. Warga, kita kumpulin. Ayo, kumpulin semua, kumpulin. Terus, ambil dah. Tuh, gua serahin tuh. Ayo, Pegang tuh. Tuh. sini duit yang megang. Lu anak halus megang duit. Anak halus nggak boleh megang duit, Bang. Lu mana kecil nggak boleh pegang duit. Nggak boleh. Iya, ngadu tuh. Ayo lu ladenin. Udah, mendingan pulang dah. Giliran susah mah gua, sengke. Mendingan pulang dah. Pulang. Udah jelas lu. Gua mau udah ketelanjuran palang basah Oh, gua. jadi bisa langsung. Lepasin. Awas. Gua tembak. Hari ini lu yang gua bikin lecek hari ini mah. Si Noing kaki cuma kagak putus doang si Noing. Banjir! Ayo, kita tinggalkan orang ini. Awas, lapor pada polisi gua tembak mati. Jangan ngojek gua bawa setan. Aja. Nah, ayo, tinggalkan orang ini. Ayo. Ngajarin tojok lak-lakannya, Bang. Gua tembak, si Maru mau tembak. Ya ada. Tapi sakit ya, sama kuping saya masuk air nih kesirem. Sekarang kita udah selamat, lebih baik kita pulang ya Pi ya. Ya ayo, ayo pulang ya. Ntar gue atak ke rumah. Anak-anak, mana si Jalak? Banjir? Ayo, coba duit lu hitung ada berapa juta? Coba. Atau ngitung mah pasti udah. Lu hitung duit ada berapa juta? Ayo. Ayo. Lu hitung. Ayo. Hitung. Ayo. Hitung berapa juta ini duit ini? Cukup buat berobat mah. Cukup buat berobat mah. Ya. Ngojek mah lama. Kaki jangan diketok, ini mau berobat. Ayo. Berapa juta, Jir? Ada 5 juta, Bang. 5 juta. Ya. Cukup banyak. Iya. Yang benar itu 5 juta. Kita orang berempat. Lu jangan minta Bang Marong juga jangan. Siapa? Polisi, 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 polisi. Sial. Ini begini. Polisi ada 5 tidur. Juta. Kita kasih anak yatim kafiran pada bisu. Kita sumang ke masjid pada rontok. Kita bawa ke dadap, kita ngejablay. Ayo, rencana. Tuh. Ya, Gobang yang tersebut daerah Banten tempat tinggalnya. 15 tahun nih si Gobang menjadi seorang keamanan. Di rumah, di Remjada, di rumah Sudagar Supar. Ya, sebelum tengok kerjanya kira pendapat bagaimana mestinya. Tengok saya punya pekerjaan. Serius si setan, serius Mas Ferry. Nih nasib saya sebetulnya udah lama saya udah nggak bekerja-kerja, dipanggil lagi Mas Parman. Ki, sebetulnya udah istirahat, udah pusing ngeliat dia, mana ngurusin penyakitnya, udah bengek namanya orang kaya, kagak mau nyuntik. Tuh bininya maka udah kayak babi Solo. Ki, hari gini belum ngopi setan. Nih sebetulnya saya juga bingung sama anaknya, mana udah gede masih ngompol juga. Ampun kan. Ki. J. Aki mana lu? Aki. Setan. Ya daripada saya pusing-pusing mikirin kerjaan begini aja, lebih baik semua hiburan ah. Ada Bapak RT Budi, ada Mami Sinta. Bang, lagu Hidup di Bui aja bang. Haram. Besok. Tidur di ubin, pikiran bingung, pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Terima kasih Mami Sinta bang. Oh kawan, dengarkan lagu ini. Hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami badan hidup terasa mati, apalagi penjara Cipinang. Masuk gondrong pulang pala lenang, kerjanya memang secara paksa. Tua muda turut bekerja. Apalagi penjara Cengkareng, masuk waras pulang bawa korek. Kerjanya memang secara paksa, tua muda turut bekerja. Terima kasih Mami Sinta bahan bakarnya. Nih sebetulnya mas saya lagi hiburan juga karena pusing. Pusingnya mah mikirin majikan Suparman, tinggal napas ngap ngap. Coba tinggal bininya, waduh nggak punya pikiran. Kayak begitu juga bininya mah udah bisa ngedoain. Oh ngedoain? Iya dia mah. Ngedoain? Ngedoain. Bagus bisa ngedoain mah. Dia mah biar begitu pinter nyarinya dia mah. Oh pinter nyari duit? Bukan. Pinter ngambilin barang? Bukan. Pinter apa bang? Nyari lelaki. Bebangus lu. Makanya dia mah pikirannya udah ngap-ngap aja lakinya mah tuh. Oh ngap-ngapan nyari duit? Terus. Atau dia barang gua gede ini. Terus ngomongin terus. Oh bisa nyari duit bang? Ya? Bisa nyari duit? Apanya? Itu majikan. Terus katanya. Lagunya terus. Itu gur, apa itu kekedik begitu bodoh loh. Ora. Orang mah mikir. Jadi bujang, punya otak, punya pikiran. Kerja lu di mana? Di rumah orang kaya. Bagaimana kayak caranya? Alah segala, orang kaya betuhan dua. Makasih. Kata siapa gua betuhan dua? Emang lu tahu gua betuhan dua? Emang bener. Kemarin ibu bukan ke gereja? Enak aja ke gereja. Bah, saya ngeliat lagi hari Minggu. Lah gua bukan ke gereja, itu mah nyamperin. Het deh. Coba itu. Udah jelek hidup lagi. Lah, masih bagus bu, masih ada saya mah. Masih bagus, masa bagus. Mang, orang mamang kerja tuh punya otak, punya pikiran. Bagaimana kayak caranya kerja di rumah orang kaya? Saya kurang bagaimana? Coba, hah? Piring pelatak saya rapiin. Udah barang ibu saya rapi-rapiin udah. Masa Allah, barang gua mah bukannya lu yang ngerapiin, penonton yang ngerapiin. Enak aja. Dasar turunan jablay. Dengerin kata Mami Sinta juga zaman sekarang mau punya laki jangan 1, 10, 12. 10, 12? Iya. Jadi 32. 32. Yang satu 200, yang satu 300. Pantas pada doer ibu mah. Pasangin dong besok dong 2000 2000. Gue bilangin dia. Ini ngomong-ngomong bu, tanggul ibu di sana di Kedaung. Debol enggak? Ora mang. Hah? Ora. No, Bang Peri mal tanggulnya debol di Jawa. Mang. Ya. Ngomong-ngomong mang. Ngomong-ngomong mah, siapa yang ngelarang? Lah, saya mau orang kaya mau ngomong bagaimana gak udah bisa. Lah bu, orang kaya juga banyak kagak nggak ngagul kayak ibu. Ibu mah kaya juga di lenong doang bu. Enak aja di lenong. Lu kagak tahu mobil gua 10, rumah gua 3 tingkat. Kagak tahu lo. Ya belum tahu, coba punya siapa? Punya orang. Deh. Deh. Ibu kan tetangga, masa saya ketahuan modalnya, Bu? Lah, jangan diomong-omongin ya. Ini. Bini boleh perebut lo. Bini gua di rumah. Najis gua punya laki kayak lu. Di kita juga kagak mau punya bini kayak begituan. Jablay. Laki gua mah ganteng. Alah ganteng bagaimana tinggal apa? Coba ntar kalau keluar. Ayo. Mendingan yang begitu. Enak. Nih, laki dia mau begini nih. Nih, laki dia keluar gini nih. Ngewot gua. Mang, lu tuh memajikan kok begitu sih? Ntar gua bilangin papa lo. Bilangin kalau nggak senang mah. Enak aja lo. Jadi lu tuh pakai baju bagus di rumah gua, pakai celana bagus di rumah gua, kenal nasi putih di rumah gua. Ini baju bagus begini, baju bagus. Ngomong mau lebaran tenang, Tel. Gua beliin baju sesetel. Hei, ini gua beli di Bangsan yang ada bandrol. Ini orang kaya ngomong bandrol kagak becus. Yang kayak orang-orang yang di apa? Di apa? Apa? Di apa? Apa? Ngomong ya. Alpa kagak becus. Di apa dong? Di apa kata dia. Hei, kamu orang kaya mau ngomong bagaimana gua udah bisa banyak duit. Ngomong punya duit, ngunder melulu nih. Dia omong mata sungar sengir. Dong. Sengar-sengar. Dong. Dandong-dandong melulu lagi si Leo sih. Setahu gua mah laki dia tukang biri-biri. Siapa? Tukang piting di ini. Di Sintanala deh mah dagangnya. Makasih. Ayo, ada apa ini ngerayu? Bukan ngerayu, najis gua ngeliat lu, ngerayu kali. Tadi gua dipanggil-panggil. Nah, gua mau manggil juga bukan ngerayu. Ini urusannya pembantu ribut majikan nih. Nah, gua memang orang demen pisan sama lu. Untuk tuh bapak lu tuh yang nyari pembantu model lu. Nah, gua mah kagak mau. Dari dulu juga orang pisan. Lah, orang pisan. Lah kita lagi di rumah digero-geroin. Najis gua. Sini. Jorok lu kalau gua lagi ngomong. Sini. Mang, saya. Lu jangan ngeliatin gini aja kalau dipanggil sama gua. Ini gua sih ampun punya majikan. Pantes judasnya najis gua. Coba ini barang gua gedein deh dikit. Gedein tuh, soalnya salon tuh. Mang. Kecil banget nih barang. Mang sini. Mang. Waduh. Sebenarnya ibu sayang sama Mamang. Alhamdulillah kalau di sini. Bener dah. Orang sini mah kagak ada yang kayak Mamang. Oh cakepnya. Hancurnya. Buset. Nah kayak begini bangga, bilangin cakep. Lah, Mang, orang gini mah nggak ada kayak Mamang. Cakepnya. Hancur. Doer. Sungar sengor. Sengir. Semua orang susah. Mesti dibilang wow gitu gua. Ayo terus. Ayo terus. Ayo ngomong. Ngomong apa ya? Ya, buku. Mang, sini. Gilir orang pindah sama Mang. Sebenarnya ibu sayang sama Mamang. Dari jauh-jauh ibu ngambil Mamang. Ya kan? Iya. Mang, ibu juga bingung punya anak. Kenapa? Satu-satunya emang anak yang paling dimanja. Makanya Bu, anak mah jangan suka dimanja-manja. Ih, ibu mah paling sayang sama anak. Ntar ngalah ke ibunya lagi dimanja-manja mah. Emang kenapa? Udah ibunya juga buangan dari Tanjung Pinang. Astagfirullahaladzim, Mang. Gini-gini juga bekas bininya. Bekas, Mang. Oh, bekas bini lurah. Bukan. Oh, bini polisi. Bukan. Pak Camat. Bukan. Habisnya bekas di Sungai Tahang. Buset ya lu. Pantes yos pada doer. Mendingan aja Mang punya bini begitu. Di Sungai Tahang aja ngagul. Di Sungai Tahang ngagul juga itu banyak pasien. Oh, pasien orang sakit. Pasien. Oh, pasien orang lahir. Mang. Ah? Boleh jadi dia mah bisa ngomong pasien. Iya emang. Tadi juga bekas. Wilayah dia mah. Mang, yang dengerin si Leos. Mau orang gila tuh mah. Mang, ngomong-ngomong saya juga ini bingung sama bapak. Bingungnya kenapa? Kalau ibu kawin lagi kesian. Iya terus? Kalau nggak kawin lagi begitu. Kata saya juga apa Bu? Ibu mau saya ngomong kagak senang sih. Udah bilangin napasnya udah tinggal sedikit lagi udah cengap, menang di gigi doang. Ya, panggil ya. Udah panggil lah. Papa. Ini nyebutnya papa bengek. Tuh paling ganteng sedunia. Pa, tuh si Mamang tuh urusin tuh. Ini hari baru datang. Cih, galakan dia. Dia baru keluar. Cih. Saya? Udah ditanya sama gua. Tadi kemari. Ini kagak semengga ini, enggak yang perempuan kayak yang lelaki nih. Gua kagak bet. Jangan suka ngambek. Aduh yang lelaki keluar ngomel, yang perempuan ngomel. Ayo ngomong apa ngek? No. Dibilang laki gua bengek. No, tukang gambang. Papa, jangan suka galak sama tukang gambang pengek. Tukang gambang, jangan tersinggung. Udah aja, dikit lagi. Ayo. Hah? Kerja di mana? Dia tuh buku majikan saya kerja di mana? Hah? Air udah saya isiin, kolam udah saya isiin. Iya, tempat tidur udah saya bersih-bersihin, mau dijual ke tukang rongsokan. Papa, ngomong-ngomong Pak, mana anak kita Pak? Panggil Pak. Naik Aisyah. Nih, pecen, nih majikan, coba nih pecenteng yang dipakai ke sayang nih, mana begini hari belum sampai. Emang pecenteng gede ambek bikin sekarang. Boleh jadi orang gajinya kurang. Nih gue saking aja di rumah Pak RW katanya kalau enggak mah udah ngambek lagi aja dia mah. Tuh sebodoh. Udah loh dia yang assalamualaikum. Ada siapa sih Mang? Waalaikumsalam Teng. Waduh bener orang Teng lagi senang. Dia tertawa lagi sedang direp-rep. Direp-rep apa emang tidur direp-rep? Iya tuh, ya kayak orang-orang. Diarep-arep. Orang-orang mah. Ini lu kenapa? Hah? Kenapa? Datang rumahnya nggak sopan. Lah pakai barang kagak sopan. Biasanya lu cium tangan ini kagak setan. Aduh centeng. Teng, jangan galak-galak sekali lagi. Napas orang tinggal sedikit lagi bengek dijatuhin. Biasanya gua datang gua cium tangan lah buset. Oh iya, iya. Aduh Pak Centeng, alhamdulillah. Tuh, nah ini. Tadi gua bilang, ini majikan ada. Hah? Majikan. Ini begini Pak Centeng. Sebetulnya Pak Centeng dia bilang kata majikan emang centeng saya mau gede ambek. Salah. Iya. Iya. Salah sedikit ngambek, marah, pulang. Tuh. Nah makanya Pak Centeng sekarang begini aja, kalau udah ketemu udah pulang lagi dah. Iya kata dia. Tuh. Ini kata Pak Centeng. Tadi bagaimana assalamualaikumnya? Assalamualaikum. Iya. Dia bilang salam. Ya coba bagaimana ngasih tangannya? Tuh, tuh, iya, tuh. Kurang bagaimana? Yang tuan? Yang tuan siapa, Teng? Yang tuan. Tuan lu. Sial bener. Coba kasih tahu majikan. Majikan, Pak Centeng no. Iya. Suka diambek. Suka diambek. Kan? Enggak ada. Orang mau gua kayak disuruh masuk jurang. Ada apa sih, Pak? Oh, Pak Centeng. Ya Allah. Oh, ampun. Aduh, ampun. Waduh. Waduh. Kangen Pak, udah lama sama Pak Centeng. Kangen. 3 tahun baru ketemu. Kalau kagak begitu percuma. Namanya juga kangen. Juragan, bukan yang nggak sopan. Udah 3 tahun baru ini ketemu nih sama si Nur. Waduh. Waduh. Romanya. Wajar. Waduh, maaf, Pak Centeng, maaf. Waduh. Jangan sekali lagi ya. Oh, terima kasih. Terima kasih. Waduh. Teng. Aus Teng, minum Teng. Ini sopan baru nih. Minum Teng. Kasih air. Waduh. Tuh, minum. Waduh. Jorok. Dikobok. Pak Centeng. Ngomong-ngomong begini. Iya, Bu. Mang sini. Mau apa? Ibu panggil. Ini kan Pak Centeng udah datang. Iya. Jauh-jauh kan dari kampung datang ke rumah ibu. Iya. Bagaimana kalau ibu seduhin kopi? Jangan ibu yang nyeduhin kopi. Siapa? Buat apa ada saya? Ono kan air udah mateng buat Pak Centeng. Oh. Iya, tinggal nyeduh doang. Iya, Bapak, Ibu mau beri hormat kepada saya. Iya. Dikasih kopi. Ayo. Terima kasih. Menghormatin Pak Centeng, Bu. Iya, Mang. Bodong. Dong. Menghormatin minum kopi saya bilang mana gulanya. Jiwa manis mana-mana gulanya. Kenapa sampai diminum juga? Sayang yang mana yang bocel, nurutin hati yang boncel, kenapa sama gilanya? Oh. Bekasi. Nurutin hati Kang Boncel sama-sama gilanya. Sakit, sakit, sakitlah sakit, Mami Sinta berjalan juga. Conte manis 2 dan 5, yang hitam manis siapa yang punya? Coba melempar manggis, manggis ku lempar, dapat ku bantu. Ku coba gadis yang manis, saya pinta belum juga dapat. Mana Mami Sinta? Mami Sinta. Kalau piri pinggang Mami Sinta, halo, sama ratanya. Ya jiwa manis sama ratanya. Ya kalau nanam selasi di alun-alun, ya sayang di alun-alun. Ya saya ditinggal mami, apa rasanya? Aduh cete mami, saya ditinggal, apa rasanya? Dikala makan nasi, makan nasi, saya kagak mau turun. Burung dara merah bulunya, dengar suara ini lagunya. Kurang. Emang kenapa? Kenapa ini bocah? Emang kenapa Neng? Kok lemes amat? Ah, Bang, kenapa emang? Ada apa? Kok tiba-tiba bangun tidur nangis? Ada apa? Nih minta dibeliin handphone kali ini, Bu. Handphone. Saya bermimpi, Ma. Saya bermimpi, Ma. Saya melihat kembang cempaka warna, Ma. Iya, Ma. Tolong, Ma. Bagus banget, Ma. Warna-warni. Saya kepengen, Ma. Ma, tolong cariin, Ma. Apa dibayar? Gunting kertas saya miliki. Biar hitam paling bodohnya siang dan malam saya tangisi. Coba Neng bangun, bangun. Coba ditanya. Coba ngomong ditanya, sama mama. Mama mau nyari kemana? Kok tiba-tiba aja sih? Orang gua aja yang nanya. Gara-gara kok jadi begini? Wah, gimana sih Pak anak kita Pak? Neng, sadar atuh sadar. Emang ada apa ini? Mang, cari kemana? Cari atuh cari. Ada junjang Semara. Cari kemana? Ini ada junjang Semara. Bisa di kampung Nurin. Badan terselip di kampung orang. Badan terselip di kampung orang saya. Itu mending ngimpi melalap tidur lah. Badan terselip di kampung orang, asalkan bisa membawa diri. Satu dua si kuda lari. Bagaimana? Bagaimana? Satu dua si kuda lari. Tidak sama kuda yang berangkat teroi. Satu dua gampang dicari Perte Romli. Satu dua gampang dicari saya Perte Romli. Sadar atuh Neng, ibu mah. Satu dua gampang dicari, tidak sama dia Mang, bagaimana ini, Mang? seorang. Kembang ini kembang, kembang. Lisa. Apa? Selalu menggoda. Siang dan mengharap, malam aku impikan. Siapakah dia? Ete Romli, hei, Mami Sinta. Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Tidakkah kau merana dunia dan akhirat? Hei! Tidakkah kau tahu yang hatiku derita? Bang Mugendi, tidakkah kau derita, ku derita. Abang Mugendi mana orangnya? Nyanyi. Merana. Aduh, bagaimana ini Pak? Jadi begini. Setiaplah hari siapakah dia yang selalu menggoda? Lisa, sadar, Sa. Harap Ini mama. malam aku impikan. Siapakah dia? Saya nyanyi. Em jago, bibir merah dulu. Orang gila. Gatel. Gatel. Neng sadar atuh Neng, malu sama orang. Ayam jago jangan diadu, diadu jengkernya merah. Ayam jago jangan diadu, diadu jengkernya merah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Baju hitam jangan diganggu, kalau diganggu Peteromi marah. Bang Wawan, kemana masih Bang Wawan? Kembali Bang Wawan. Bang Wawan. Aye. Asik asik. Udah. Peteromi. Jalan-jalan ke kota Paris, lihat gedung berbaris-baris. Jalan-jalan ke kota Paris, lihat gedung berbaris-baris. Saya cinta sama Pak RT Romli, orangnya ganteng tapi Bang Mugeni tuh, Bang Mugeni. RT Romli, orangnya ganteng sangat romantis. Mami Sita, RT Wahid. RT Romli, Bang Mugeni. Balik kasih. RT Romli. Bang Mugeni. Kembali masih Mami Sinta. Siapa namanya? Maju lulu cipani mayang, dari cerai tangkai ladanya. Padi lulu cipani mayang, padi cerai tangkai ladanya. Lagi dong. Sedang diturut, sedang disayang, cerai muda apa rasanya. Sedang diturut, sedang disayang, Pak RT Romli Bang Mugeni mana? Bang Subur, subur dah subur. Bang Subur mana? Kode subur, Yang mana? kode subur. Pada oh ya, Bang Subur. Kembali masih buat Bang Subur. Asik asik. Bang Subur. Saya heran kereta api tidak ditarik jalan sendiri. Saya heran kereta api tidak ditarik jalan sendiri. Saya heran sama Bang Subur, orangnya ganteng tapi romantis. Bang Subur, kita sangat romantis. Bang Subur, hey, hey, Mami Sinta. Bang Subur. Baju gua sama kain gua. Itu dia nona yang bersama dua. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal keberian bunga berseri-seri. Bangku geni, iya bangku geni, bangku geni. Kembali Mas Abangmu geni, bangmu geni, mana orangnya? Bibir merah, baju merah, kain merah, selendang merah, segala merah. Dibawa pulang, tetangga suka. Itu dia nona yang bersang kedua. Berta Romli. Senyum simpulmu, aduh manisnya. Rambut ikal menghias bunga berseri-seri. Hanya merah, oh baju merah. Berta Romli. Pak RT Mami Sinta. Romli, Mami Sinta, mana orangnya? Toh. Ini mau bawa ke Wasada dah. Sedih rasa hatiku. Neng, gembang nih, gembang neng. Hah? Berta Romli. Ditinggalkan Kembang bego lu, kertas kau itu mah. Kertas ini mah kertas. jauh. Bego ya tolol dia mah. Dasar gila. Orang gila. Iya orang gila bengek. Setelah kau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku kasih senyumanmu yang selalu ku nanti-nanti. Bawalah kau daku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Kini tinggal hatimu sedih selalu. Tarik. Nah, baru kembang. Kasih kau jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Tarik Lisa. Yang biru ada keluar yang biru. Kasih kau jauh pandanganmu, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini tinggal Bang Sadi, mana orangnya? Berta Romli. Hey! Ini mah tahun ya bego amat tahun ini mah. Ih, Yang gila siapa? Lu lu gila tuh. Ini mah daun tuh, daun, daun. Bego ya dia, daun. Orang gila kagak di. Hah? Gendong, gendong. Waduh. Kebenaran banget gua. Aduh, kabur gua. Wah. Aduh, pajak nyari untung, aduh. Gua mau ngegendong. Udah cepet bawa Pak Centeng, ya Allah itu anak saya, Masya Allah Pak Centeng. Aduh, aduh.